Usapho luka-Omphemetse Molemo kwilokishi yaseJourberton cebukuhle eKlerksdorp eMntla Ntshona luthi luzakuxola mhla babanjwa zebavalelwa kwesimnyama isisele abantu ababulala umtwana walo. Omphemetse obeneminyaka elishumi elinesithandathu nobethandana nesini esinye wafunyanwa eswelekile kwindlu ekufuphi nekhaya lakhe. Nangona amapolisa asaphanda unobangela wokubulawa kwakhe, kodwa usapho lwakhe kunye neqela le-LGBTIQ-PLUS bakholelwa ekubeni wabulawa ngenxa yokuthandana nesini esinye. Kule minyaka mine edlulileyo iqela le-LGBTQI+ kwisithili Kenneth Kaunda lizibhaqe lihlaselwa ngokungenalusini. Kungunje baphila ubomi bentshontsho. Usapho luka-Omphemetse lukholelwe ekubeni wabulawa ngenxa yokuthandana nesini esinye. Uthi erhana ukuba umntwana wakhe wabulawa nangona uqhaqha umzimba lubonakalisa ukuba wasweleka ungabonakala inyawo lemfene, kodwa uthi mhla wayombona umzimba wakhe intamo yakhe yayijikekile. Akukabanjwa mntu kwesi siganeko. It's something that says to us something is wrong somewhere, and in the system there has to be something done. Like we have to push SABC to continue investigating the case. We have to follow the justice system in terms of prosecution. In all ways, we have to make sure that these cases come forth. Uninzi lwabantu abathandana nesini esinye kule ngingqi baphila phansi koloyiko njengokolubonakalisa ukhulu lwaphulomthetho olujuliswe kubo. Today no yana ke phela ka fear gobane batho ba ba tsamaya mo strateng ba re nagana re we trust them ke bone ba ba re bolayang. Kusenjalo isithili samapolisa kweliphondo uBrigadier Sabatha Mogwabone uxelele ijelo lendaba ukuba kuzokwenziwa uphando nelizakuchotshelwa inkundla ukuzama ukufumanisa ukuba Omphemetse wabulawa yintoni.